Banɛ ti kɛɛl kä radio Khartoum ɛn walɛ cäŋ 29 kä pay 11 ruɔ̱n 2025. Ɛ mal kɛ li̱w jɛ wä kä yɛ gua̱thnikun diaal in cieŋ yɛn diaal thi̱n. Ɣän gatdun ɛ Michael Arur Waw Ga̱a̱y la ti kɛɛl kɛ yɛ. Ɛn walɛ ca ji̱ kɔnɛ kuäär, kɔmɛ kuäär mi gɔaa mi la lät na kä ti gɔw ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä Libya. Kä la lur ja̱a̱l diaal gaat Junub tin la bäk rɛy Libya. Ciɛ lɛ go̱o̱r ɛn walɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ba bi ji̱ ɣɔn ɛ jɛ. Banɛ ciötdɛ liŋ kä tekɛ thiecni ti banɛ bɛ naŋ kä jɛ kä banɛ liŋ kä jɛ kɔn diaal, kɔn nɛy diaal in tɔ̱ mɛ ca di̱n kä radio Khartoum. Kuäär, go̱o̱r kɛ ciötdu. Gɔaa, cɔal ŋä Musa Kanwel. Kä Nuɔ̱ɔ̱rä wänɛ mɛ kä Libya. Ŋä ram kɛɛl ɛlɔ̱ŋ, mɛ cuŋ kɛɛl kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Ruɔ̱n ɛ ben ŋä wänɛ mɛ ba ni kɛ 2023, kä shahar 11. Kɛ ben ɛ dan i̱ ben kɛ situation ɛ bi jek ɛ Libya wänɛ mɛnä. Mëë kanɛ cop ji̱ Nuɔ̱ɔ̱rä Junubin, kä gabɛɛl 64 cuc kɛ lɔ̱ŋ. Ɛn diaal mäni Sudanin kɛn diaal kua bap ni kɔ. Mëë cä ben mëë yɛ wä dhɛ dhɔaarɛ yɛ bi jɛ cuc kɛ cuɔ̱c mi di̱t lɔ̱ŋ. Kuäär tekɛ bä go̱o̱rä. Cɔal yi Musa Kanwel. Musa Kanwel. Ok, yi gɔaa. Ji̱n ri̱c ŋa̱diɛn kä Nuɔ̱ɔ̱ri, kɛ do̱r Nuɔ̱ɔ̱rä, tanɛ kɛ ni nhiam, tanɛ kɛ kɔ̱a̱cni, kɛ liëëthni, kɛ diëëni, kɛ rɔl. Ɛŋä Diŋ. Ji̱n Diŋ. Ɛn Diŋ. Ti kɛ run naŋ di? Ta̱a̱ kɛ run ni 42 wun walɛ. Dieth ŋä 83. Kä tɛk ram mi cam ji̱ rɛy wec ɛn wanɛ kä Libya mi di̱t ni jɛn kä ji̱. Ɛn tɛkɛ dämaar ti cam ŋä. Ta̱a̱ nɛy ti pal kä diɔ̱k ti cam ŋä wänɛ mɛ. Gɔaa. Libya ni ciaŋ la guɛy kɛ jɛ nɛy tin kɔn in la bäk thi̱n kɛ shabab ti tɔni. Mi cɛ tekɛ ram mi diet, mi mɔ diet, mi ce̱tkɛ ji̱. Manade Libya gɔakɛ. Mi naan in go̱o̱r kɔ dee kɔ naŋ kä ji̱ ta̱a̱ situation mi naan in te rɛy wec wanɛ mɛnä. Ta̱a̱ ciɛŋä. Ta̱a̱ naan in la guɛy kɛ. Ɛn nɛ kɔn tin i̱ duɔth cäŋ. Kɛ cuɔ̱c naan in cuc kɛ gaat. Ɛŋu mi nɛɛni thi̱n? Mi nɛɛni thi̱n min guiyi. Kä ɛŋu mi dee cuɔ̱c ɛmɔnä, ɛŋu mi dee wi̱c? Kɛ ɣöö täämɛ mi wi̱c, mi ce̱tkɛ wi̱c mɛ ta̱nɛ thi̱n mi yɛ tekɛ ram mi di̱i̱t, mi ce̱tkɛ ji̱ manade cunu ram mi di̱i̱t inan in dee ruacdɛ liŋ ɛ nɛy tin tɔ dieth gani. Kɛ dieth nyiet diaal in kɔn i̱ ben wanɛ kɛ gua̱n i̱ gani tin te ni cäŋ. Ɛmɛni nɛy tin tekɛ män, tin ci mänkiɛn ben in wanɛ. Ɛŋu mi guiyi, mi dee lɛr, mi dee nɛy diaal in kɔn in te cieŋ dee wi̱c yɛ riet Libya. Dee ŋa̱c ɛ kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ kɔn ta̱k kɛ gaat kɔ ti cup kä Libya, kä gaat kɔ tɔ̱ni ca go̱o̱rä mɛ, ca wä go̱o̱rä mɛ ca kɛ lat go̱o̱r kɛ nä wä dhaan nan in min bi wä gɔaa kɛ ruun kɛ ba wä lär kä kɔ ba den kɛ thil ram mi jäl. Mi jäl ɛ lɔaar mi ki̱n ɛ jal ba guic raan ce̱tkɛ jal mi thil mi bɛ no̱o̱ŋ kä kam mi ruun bɛ mi gɔaa bɛ lɛ wä no̱o̱ŋ. Ɛŋu mi guiyi? Mi dee la naath. Gɔaa lɔ̱ŋ min dee la naath. Njɛna kɛ kui̱ däk kä ɣöö nɛnɛ i̱ dhɔr da̱k. La South Sudan Junub kɛ da̱k ɛ dan i̱ da̱k ɛ ni kɛ 2013. Män mɛ yɛrɛn tämɛ jɛn ɛ däkä. Min dee lɛr kɛ ciɛ manä kɔn diaal. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la Nuɔ̱ɔ̱rä gua̱thni kiɛn di kɔn täk thi̱n in diaal. Ku täk America, ku täk Canada, ku täk Australia, ti kä Kenya, ti kä Uganda, ti kä Junub. Min dee lɛr kɛ kui̱ cu mi ɣöö nɛnɛ ɛ ta̱a̱ in te kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ. Duec mɛ a duec ni kɔn Kuoth kɛ kɔr run ɛ tiɛ. Ɛn min dee lär yɛ. Dee jiöni yɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ca kɔn duec kɛ run diaal ɛ Kuoth. Dee jiöni yɛ kɔn gaat Nua̱r kɔn manɛ rɔ̱dan. Manɛ ɛ tetdan a kɛl kä ruacdan a kɛl. Junub mɔ mëëdan mëë wä gua̱ndɔɔŋ kɔn kɛnɛ gua̱n kɔn mëë wä kɛ dɔɔr. Ɛn ni tëë wayɛ tuɔɔk nɛnɛ ba kumɛ Junub a thi̱thu kɛnɛ tëë wä dɔɔr kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Awal nath ba kulɛ guɔ̱ɔ̱r ŋa̱nä ba guɔ̱ɔ̱r kɛn ciɛ mɛn lendan tɔ̱nä kua kɔn yat. Kɛn a thath kɛ Ɛn asas kɛ ɣöö kumɛ Junub kä Nuɔrɛ. Ya. Kuäär ji̱ ŋuɔ. Wä dhaadun ta̱a̱ nan in cieŋ kɛ yɛ, min cieŋ kɛ yɛ rɛy wec wanɛ mɛnɛ. Ɛŋu mi gɔaa thi̱n kä ɛŋu mi jiäk thi̱n ta̱a̱ nan in ciaŋ nɛ rɔ̱dun? Gɔaa. Kä wä dha̱a̱ Libya wun mɛnɛ, kä ta̱a̱ nan te kɔ wun mɛnɛ kä Libya. Dee ruac kɛ ɣöö ɛ ciaŋ ta̱a̱ thi̱n wun mɛnɛ wä dhɛ mi jɛ dɔ̱ŋ. Dee ruac kɛ yɛn ciɛ marä kɔ tɔ te te raar rɔ. Kɔn cuɔ̱c nan ta̱a̱ thi̱n wun Libya wun mɛnɛ cuɔ̱c mi di̱t dɔ̱ŋ. Ca tuɔ näk kɛ pay bädäk, ca kɔ ka̱m piny ciënä. Ca kɔ juɔc thuk yiëër. Ca kɔ nyɔ juɔc thuk yiëër nyɔ, duac kɛ kɔ mac. Kä naŋ kɔ kɔ thi̱c jɛnä. Kä mac kɛ telephone kɔ. Kä wun ɛmɛ, kä pi̱n kɔ kɔ lät. Gaar ŋän min dee ku lät ɛ pi̱c. Kä radio Khartoum ɛn walɛ mɛ ŋän a wäl märɛ bä ruac thi̱n. Dee jiöni yɛ gaar yɛn ci maarɛ kɔ ci kɔn te raar. Gaar tiak kɛɛl kɔ. Ɛn ɣöö ji̱ raandu mi cucɛ. Ɛn jɛɛn ɛn ɣöö nɛnɛ bi wi̱cɛ kap nhial. Gɔaaɛ yɛ ta̱a̱ mɛn tämɛ ta̱a̱ wun mɛ. Nɛy ti yɛl Sudanin. Ni kɛ UN wun mɛ tämɛ. Ɛn i̱ ti kɔn tɔ dhiifin kɛ Junubin. Kuäär, gäblu ka̱n i̱ cuk kä ay bi ta UN. Kuan jɛ käp ciɛk kä kɔn Junubin. Kɛ gabila min mɔ gabila min an in ti thi̱n. Derɛ la nɛy ti ni̱n di, derɛ la nɛy ti derɛ nɛy ti ki̱thni da̱ŋ diɔ̱k kɛ ki̱thni da̱ŋ rɛw derɛ kɛ cuk yɛn nuɔ̱ɔ̱ri tin te wanɛ. Ku guɛy ni ɣöö rɛy dhɔaar mɛn ŋuan ni nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Do̱r tin kɔ̱ŋ kɛ nɛy ti tɔt. Mi ki nɛy tin te wä tin derɛ guɔ̱ɔ̱r, tin derɛ guɔ̱ɔ̱r nɛy tin ŋuan ni rɛy dhɔaar mɛ lɔ̱ŋ kɛ Sudanese. Derɛ guɔ̱ɔ̱r yɛn ŋa̱a̱ni derɛ guɔ̱ɔ̱r yɛn do̱r mi cɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Lap gaar lap nɛy tin te kä North Sudan. Mi ca Junub mi ca kumɛ thi̱n. Junub do̱ri nan in dee, min dee ŋa, min dee North, min dee gaat North Sudan guɔ̱ɔ̱r kɛ ŋa̱a̱ni kɛ yɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri te dhɔr mɛnä. Terɛ la population mi ni̱n di. Ɛmɛni gaatkun, ɛmɛni mänkun. Kä män dee kɛ la nɛy te, yani dee kam dee cuk kɛ kɛn. Kä wuni bä, ɛ nɛy da̱ŋ ti ti dee cuk kɛ kɛn. Ya tɛn, banɛ mi naan in guɛynɛ, mi naan in go̱rä, bi na wulɛ ruac thi̱n. Kɛ guiy naan in guiy ji̱n. Population nuɔ̱ɔ̱rä wanɛ population mi di̱i̱t. Gɔaa. Bä luc. Population wun mɛ. Cɛ dit. A population mi di̱t lɔ̱ŋ. Ku na diaal a wi̱c yɛn a luɔ̱ŋ cɔɔr. Ji̱ Misir yik ben a det mi ben lɔ̱ŋ kä Misir a det mi di̱t lɔ̱ŋ a det mi kimiye. Cɔpɔ ni takriban 2000. Kä a det dan mi ci jiɛɛn kä Sudan ni mi dan ɛ a dhɔr duay mac. Ci ben wun mɛ. A det mi di̱t lɔ̱ŋ. Kä a det nan i̱ jiɛɛn kɛ Junub bä. Min bä kɛ ti ja cat. A det mi di̱t lɔ̱ŋ. Yan ɛn population wun mɛnä. Räth ni garib 5000. Kä a det Junubin kɔn te wun kä kɔn nuɔrɛ. Ci tɔ Junubin. Ko mi moc ko nɛnɛ ɛ dit kɛ population wun mɛnä. Ko na mi dan tekɛ Sudan mi kɛ dhɔr na da̱k. Gɔakɛ. Ɛn jɛn la pä raan rɔɔdɛ piny kɛ gatkɛ. Lakin ni mi i̱ dhɔr da̱k. Ram mi lo̱k Junub ko ŋäc yɛn Junub ɛ nyɛn te däkä. Cɛ wä ŋuan wä ŋän bä li̱w yiër kä Libya. Ɛ tämɛ nɛ tanɛ dhɔr mɛn mɛ tämɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri te wanɛ kɛ Junubin te wanɛ. Yɛ mi wi̱cdun kɛ li̱w guɛy yɛn yiër kɛ guɛy yɛn kɛ wa̱a̱y. Wi̱cä wunɛ mɛ luɔth na guɛy kɛ yiër nɛy ti kɔn guɛy kɛ yiër kɛ shabab. Kɔn nɛy ti kɔn in tɔ family nä guɛy kɛ ni UN. Kä UN thilɛ mɛ lär kä kɔn tämɛ. Ɛn jɛn ɛn ɣöö derɛ lär kä duɔ̱ɔ̱r. Derɛ jɔɔc na yɛn ji̱ raar komi yɛ wuur. Ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn nɛy ti kɔn tekɛ Libya cuɔy nan tekɛ thi̱n. Rɛl gäyä. Ɛnɛ derɛ wi̱i̱ yɛ ta̱a̱ nan tekɛ Thudani nɛɛkiɛn kɔn tekɛ Kɛnɛdɛ te ti mɛ. Yan ɛn nɛy ti kɔn jiɛc kɛ rɛl a tin jiɛc wun mɛn ɛlɔ̱ŋ ti naŋ ɛ Kɛnɛdɛ kɛ Thudanin kɛn Thudanin ni jakä ɣöö moc ɣöö wä kɛ nɛɛkiɛn kɔn te raar ti moc kɛ ti kɔn moc kɛ cɛ jɔw ti wuur wä kä mɛ ka ti bi ta UN kɔn takɔ nɛɛkɔ ti cuc kä Libya ko ŋa̱c kɛ Libya wun mɛn. Ɛn jɛn thilɛ mɛ gɔaa rɛydɛ. Ɛn jɛn ci wä lätdä. Ɛn jɛn mi kän ka telephone naŋ kä ba i̱ dua̱c mac. Kä mi wi̱i̱ kän ka i̱ duɔ̱ɔ̱c mac kä bi wi̱i̱ thi̱ji̱n. Kä thil mi lɛl ba i̱ la̱a̱t ni ruwaŋ. Ɛn jɛɛn nä i̱ lek kä wi̱i̱ thuɔ̱l la̱t. Ɛn jɛɛn ba i̱ wi̱i̱ jiön ɛnɛ kɛ dee ku ben. Bi wä kul ben ala wä wi̱i̱ lɔm ni yio̱ku. Ba jiɛp ni ku diaal ba kä thol. Ɛn talpon nan te ji̱ ba naŋ. Kiɛ ɛn denar nan te ji̱ bä du ba naŋ. Mi kui̱ lɛ thiec kä leŋun nan mi kul naŋ ni duundä kä go̱o̱r ni duundä mi nan ɛ lɛt. Ɛn jɛɛn käpä ni ji̱ mac. Ɛnɛ wunɛ mɛ. Kä kɛnɛ nɛ ɛ tämɛ mi kuan naŋ ni Sudanese kä bany kɛ yɛ piny. Yɛ mi kɛn tekɛ kɛ gaat ti lät kä munadhamat kä mɛ ka tämni kä UN ɛn wani mi yɛ Sudanese. Nam ɛn Sudanese wunɛ mɛ ni kɛ Libya wunɛ mɛ tekɛ muwazafin tekɛ naathin. Kä mi ni kɔ lɔŋ wunɛ mɛ nä kɛ wä wunɛ mɛ. Mëë dan ila ta̱a̱ ɣöö Misir yɛ ta̱a̱ dan ŋäni te run an dhii kä Misir. Ɛn jɛn Misir tɛkɛ mutarjimin te junubin. Ayi gabila Nuɔrä tɛkɛ mutarjimdiɛn. Ja̱a̱ŋ tɛkɛ mutarjimdiɛn. Tɛ̈t tɛkɛ mutarjimdiɛn. Ɛn diaal mäni bunyä nɔnɔ mäni Somalin. Wunɛ mɛ min nä kɔ wunɛ mɛ din. Ɛn kɛn Sudanin thin ɛn thin. Mëë yak ɛ wä thaar la wä ya wä rɛy. Ɛn jɛn wä te 6 cuur. Ta̱a̱ wä turä niŋ kɛɛl kɛ. Mëë yak wä nyɔk käm raar wä jiök a cɔl. La̱t ɛ lan ka̱w nyɔk ci. Sudanin wunɛ mɛ tekɛ naath tekɛ muwazafin kä Italia kä tekɛ muwazafin kä Libya kä tekɛ muwazafin kä Geneva. Wunɛ mɛ ti kɔran kä mäni safara diɛn wunɛ mɛ ni moc yɛ UN dhukut moc yɛ mufawadiya dhukut nɛ kɔ woc kɛ kɔn wunɛ mɛ ni ti kɔran adil raan dan ni Kuoth. Ɛn. Ɛ tämɛ mi nan in kua go̱o̱r go̱o̱r wä nɛ gaat kun in kɔn in lät kɛl kɛ kɛ wa̱a̱y. Rari. Gaat tin te kä UK, mɛni gaat tin te kä Junub, ko thilɛ wian mi thi maktab UN. Go̱o̱r yɛn ɛn wä nɛ mi kin gaat ti tɔɔn mi ca ruac mɛni mɛ larɛ mɛ tämɛ mi ca liŋ ɛ kɛn. Dee mi thic min mɔ mi thic dee thop ɛ kɛn ko kɔn tɔ̱ kɛ gaat ti cuc kä Libya ti tɔ gaat Junub Sudan. Ti ca naŋ ce̱tkɛ gaat wi̱i̱ni tin kɔ̱ŋ. Mu yɛ jɛ nin go̱o̱rɛ nɔ. Ɛn jɛ nin go̱o̱rɛ nam. Ci gɔaa. Nam. Kä min dee ner nä gaat Nuɔ̱ɔ̱ri te wanɛ mini män. Gɔaa. Ŋä min an dee ner gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te wunɛ. Kɛn män kɔn tekɛ Libya wun mɛnä. Kɛ bi lär nan dee käm kɛ. Dee jiöni kɛ yɛn shabab. Kam nä kun. Ɛn jɛn dee jiöni yɛ yɛn com rɔɔdun. Kä ŋän tɛkɛ mashakilat. Ti nɛɛnä kam nä kun. Khususiyat. Lɛlɛ gagaanä nyieenyɛ kam nä kun ɣärɔ. Kän ti kɔn in tɛɛrɛ cikɛ te gɔw. Li̱eŋdiɛn jiɛ. Kä mëë jɛ raan kä Junub bɛ kɛ mi cɔndɛ mëë danɛ bɛ jɛ cɛ man bany piny kɛ guan bany piny. Mi yili cop ni wun mɛ mi ɛ no̱o̱ŋ ɛ Kuoth malä. Ala wä yi cop ni rɛy Libya ji̱n ɛ wä bi te ɣɔɔkiɛn bi nyɔm wä kɛ lo̱ku. Ɛn jɛn ɛ lik bi ri lo̱k bi jiɛɛr yɛ ba ilɛ bi naŋ luaak kiɛ ba ilɛ bi duay mac. Ɛn jɛn kɛ mi yi mi thi kɛ mi thi luɔt cä gɔaa. Dee jiöni yɛn shabab. Pala mashakil dee mɛ yia mashakil yakä tuɔ. Ni kä diɔk te di mɛ mashakil kun ŋän yakä liŋ kä kamɛ ruac thin ŋä radio Khartoum. Ŋän mi dee lueeni yɛ. Kɛ lui̱ walɛ mɛ kɛ cäŋ kɛ jɛ naŋ rɛw wi̱i̱ bä ŋuan kä pay wäl kɛl. Yɛ cäŋ dan yɛ liŋ yɛ nyieny kɛ cara cɛrɛ kɛ yɛ nyɔn liŋ yɛ pay wäl kɛl mɛ wa yɛr nyɔn ko̱r thin. Dee jiöni yɛ gaarä Libya thi ram mi kui̱ wä dhɛdɛ. Ji̱n mi yi̱ mi kilɛ tuɔ la pɛn ni dääru. Bi na kulɛ wä can ruac kɛ ɣöö nɛnɛ ŋu mɛ ya jiɛ riɛk. Yɛ gatdan nä mi Michael Rur Waw Ga̱a̱y. Wunɛ mɛ nä ni mɛ ben. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ta̱w wunɛ. Tɛth lɔca kɛ jɛ lɔ̱ŋ kɛ lät ti kɔn lärä kä Nuɔ̱ɔ̱rä wunɛ mɛnɛ. Luurä kɔk luurä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kuɛ yiɛn yi tuɔɔk kuakä Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ a yiɛn rɛy yiër kiɛ kuakä Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ a jɛ riɛk dup. Ɛn jɛn bɛ ben kä radio Khartoum bɛ la naath. Ɛ wun nɛnɛ gɛrɛ wun yɛl filan yi ŋu ya jɛ riɛk wal mɛ. Tɛ ti ŋuan tɛ riɛl kä lɔ̱ŋ. Ɛn jɛn tɛ tɛth lɔca lɔ̱ŋ. Anɔ. Thank you. Dee wä nɛnɛ ŋän dee luɔc tɛth lɔaac mi di̱t lɔ̱ŋ kɛ lär kɛ ti kɔn lärɛ luurä kɔ luɔr mi di̱t lɔ̱ŋ. Ɛ lui̱dɛ ŋän derɛ tekɛ shabab. Yɛn shabab, palɛ ko̱r kam nä kun. Cä liŋ cäŋ dan a wä nɛnɛ yɛ nyieny tuɔ yiër kä ni yɛ tɛɛr. Wa tɛ dhol jäŋä mi wa warkɛ Nuɔrɛ. Ɛn jɛn. Mɔ diaal kulɔɔrä nɛy ti kɔn tɔ ji̱ tɛɛr. Kä min nan in min dee lär nɛy tin kɔn in tekä Junub täämɛ. Mɛni dieth kɔn tin ji̱ duɔth cäŋ. Kɛ luäk nan in dee luäk ni yɛ kɛn. Mi ki̱n te raan kɛ gatdɛ rɛy dhɔaar mɛnä. Kä mi a yɔrä kä gatdɛ mi ki̱n. Cɛ bi pɛk kuɔn nɛ bɛ gatdɛ mɔnä bɛ ma luä. Ɛŋu mi dee lɛr kä kuɔn nɛ yɛn wuni riet wi̱cdun gaatkun kä Libya ku bi gaatkun bi lɔ yɛn tɛk ku riw gan ti ŋuan asa. Tɛk kɛ nɛy ti nyin ŋuan ti yɛ däk ɛlɔ̱ŋ kɛ situation. Ta̱a̱ na nin kua pith kɛn rɛy dhɔaar. Kä bi raan jiɛ bi dhaatu mi ki̱n päm di̱i̱t yɛn wanɛ minä. Gɔakɛ kä bi tha̱a̱ŋkiɛn jiɛ bi dhaatu päm di̱i̱tnikiɛn wanɛ minä däk kɛ lɔ̱ŋ. Ɛŋu mi dee lɛr gua̱nikiɛn kɛ manikiɛn ko mi te raan kɛ yaandɛ kɛn. Mi ŋun ni cuŋä kɛ ka̱n nääpi. Kɛ jɛn pätärɛ mɛn mi yɔw tekɛ pi rɛy dhɔaar yɔw tekɛ nyɔcɛ mi tekɛ dɔaŋ yaŋ mi te thi̱n. Kɔn ni jɛ kuɔn nɛ mi wi̱i̱ wä kɔak yio̱w ti tɔ̱ni bi jiök kä gat dumä te kä Libya mi wɛɛ rɔɔdɛ wä jiɛ thi̱n kɛ bä wä pi. Ɛŋu mi dee lɛr kɛ? Gua ɛ fic min dee lɛr dieth kɔn i̱ dɔk kä Junub. La guanä kɔn kɛnɛ manä kɔn i̱ duɔth rɛy cieŋ. Dee jiöni yɛ ŋän kɛ cuɔy mɛ ta̱k thi̱n kä Libya kä cuɔy nan tiath thi̱n wun mi kä Junub kɛ kɛɛl. Ɛn jɛn thikɛ different. Ɛn Junub kɔn ŋa̱ckɛ jɛ tia̱a̱ rɛy ma̱a̱ mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Tia̱a̱ rɛy thi̱nɛ kä tia̱a̱ rɛy jua̱thni ti nyin ŋuan. Kɔn ŋa̱ckɛ jɛ cakɔ yɛ kui̱c. Ɛn wun wädhɛ nan tia̱a̱ thi̱n ɛ wädhɛ mi thaap. Kɔn min dee wä la̱r yɛ raan ciëndu min mɔ ciëndu kiɛ riɛmdu min ci dieth. Cu kun cu wä nɛnɛ jɛn mɔ wɛɛ mɔ mɛ yɛ cop ni ɛn dhɔr mɔ cäŋ yɛ jiɛn kä rɛy la lär. Cu i̱ kun ala wä gui yɛn nɛnɛ wɛɛ lɛl ɔ mi jiääk. Ɛ run nɛnɛ muɔlä ya wä lɛ wä mi tëë raan ca ŋäc. Ɛ mi la lan ɛ kɔn nuɔrä ba kulɛ wä nɛnɛ nyuur ruat ɛn jal ɛ dɔw. Ɛn gat mɛ kulɛ kun mɛ kun kä Libya wun mɛ la wä gui yɛn la wä nɛnɛ cär ma ram mɛ cirim ni jɛn kiɛ mac. Ɛ run nɛnɛ muɔlä kɛ tɔ̱ŋ ɛn jɛn dee cin wä kap nhial. Ɛn jɛn derɛ ɛn gat di kɔn i̱ duɔth kɛl i̱ ji̱ kä Junub kɛ tɔ̱ŋ derɛ leny kɛ mɛ wee cop raar kä Europe. Ɛn jɛn mɛ wee gɔ̱a̱r kiɛ wee lät. Ɛn jɛn ɛ run nɛnɛ muɔlä dee wä gar ɛ ŋaw mɛ mëëdan ɛ a kɔc kun mëëdan ɛ. Ɛn jɛn gar ɛ cieŋ gua̱nɛ nɛ ka bɛ rɛc ca nööŋ kä run nɛnɛ muɔlä ɛn jɛn dee wä guak ɛ cin. Ɛŋu mi deri lar män tin te kɛɛl kɛ yɛ wanɛ män kɛ as a population kä män yɛn di̱t ɛlɔ̱ŋ. Dee kɛ lar ŋu kɛ ta̱a̱ nani dee cieŋ rɔ̱diɛn rɛy dhɔaar. Kɛ ɣöö ram in käp raan ɛ man dapä kɛ ɣöö wee mä yɛ tekɛ män manadɛ. La wee mɛ bi rɛydɛ tekɛ mal. Kɛ ɣöö tämɛ mi wee ji̱ kɛ man ni kɔn tin te dhɔr tin cieŋ kɛɛl kɛ kɔn ɛn wanɛ. Ciɛ ta̱a̱diɛn ɛ wal mɛ la kui̱ kɛ ci män ti ŋuan di kɛ ben ɛn wanɛ. Ŋu mɛ deri lar kɛ i̱ cu mi ŋa̱diɛn mɛ deri kam kɛ ta̱a̱ nani dee käm ni gaat ko̱ te gaat te tani te ni kiɛn. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ŋän mi dee kam wänä mɛnä män ti kɔn yin ben rɛy Libya ti tɔ nyiee manä kɔn kä tɔ manä kɔn kä tɔ män kɔn. Kɛ cum nan dee lɛr kɛ kɛ mashakil ti kɔn ti te rɛy dhɔaar wän mɛ kä Libya. Luɔthkiɛn wänä mɛnä mashakil tekɛ män. Ku bi ciek jɛ jɛ in duël mi nan i̱ jur. Naaŋ a ruac mä jiääk mä kɛ tɔ̱ŋ a ruac.